Roncar. El remix nocturno original. Tu nariz y garganta creando ritmos increíbles porque tus vías respiratorias están de fiesta. Es más común si duermes boca arriba, tienes alergias o le das un capricho a tu estómago con un aperitivo a medianoche. ¿Quién diría que la hora de dormir podría ser tan ruidosa? Así que la próxima vez que oigas roncar, no te enfades, solo recuerda que tu cuerpo está haciendo una audición para Got Talent España, edición sueño. Y si duermes al lado de alguien que ronca, ¡enhorabuena! Has conseguido asientos en primera fila para el concierto más ruidoso de la ciudad.